Oh, iarangde dal·dala ian nibo. Ia dal·a. Ian skangba changna bate tengjok? Ian, ia ban ia. Oh, kansilisni tokrara. Ichi mikkang ibo, ichi mikkang ibo, ichi mikkang ibo. Nike mikkang imang paket bawa sa. Iarang dal·a. Oh, na·tok dal·dalako an·sengjok. Ian 2025 January-ni 25 tariko ne. Ia dal·a, ia dal·a, ia. Oh, iangjok, iangjok, iangjok. Ne. Changsatai rimchaksotai gitalgipa video-na, ripengrang degimina da·o anga na·simangna ian Chutipara, Jajongkadoram, Kanthasibarini ian fishing competition-ko ra·baenga. Ian ripengrang, re·baenggipa bilsini, 2025 bilsini, January-ni 25 tariko ong·atenga iano, ian biapde, degimina ripengrang, ian lak 5-na fishing competition ong·atenga ne, lak 5-na fishing competition ong·atenga ia biapo, Chutipara, Jajongkadoram, Jajongkadoramoni on·tisa re·baemina man·gen ne. Ian Kanthasibari ine agangen songkode, degimina ripengrang, ia da·al na·tok on·tisa watgenna, degimina na·tok wataniko da·o na·simang nikna gita man·gen, gari sokbajok, ai, gari sokbajok. Degimina na·tok watanen dakple na·tok bang·ede watjua, indiba ia samsirang donga, iarangko cha·china gita, cha·e dongchina gita, ba rongtalatchina gitasa na·tokko bang·a bang·gija watna gita da·o watchenggenna ne, ripengrang. Degimina da·o na·simang nikangaigen na·tok watanirangko, baita kuntel wata, aro baita wata, aro ichi biaprangkoba na·simangna on·tisa mesokatgen ne. Dake da·o an·ching joljol prize-rangko niangskana, aro iachin na·tok watani video-rangkoba joljol niangskana. Ian biapde Jajongkadoram, Dorengtip Lake, Kanthasibari, PO Chutipara, District Goalpara, Assam. Tarikde ong·enga 25 January 2025. Indake time-de 9 bajioni 2 bajiona. Entry fees ian 2500, first prize lak 5, second prize lak 2.5, third prize lak 1, fourth prize 65000, fifth prize 30000. Consolation A, B dake donga. Consolation A group-na ian 20000 dake sak 10-na. B group-na 10000, 10000 ian sak 50-na. Indake iano lucky draw na·simang ra·na namnikenchim ong·ode lucky draw-ba ra·na man·gen. Ian ticket gingsani dam 100. First prize ian 50000, second prize 30000, third prize 20000, fourth prize 10000. Indake organize ka·enggiparangde ian Mixed Friends. Indake na·simang screen-o contact number nikenggipao, na·simang jegipa taldape ra·na gita, ia contact number on·gipao, na·simang contact ka·e, call ka·e, na·simang sing·atna gita ba tale ra·na gita man·gen. Indake da·o na·tok watani video-rangko an·ching joljol niangskana, hai. Ripengrang skanggipa changna tongna am·engaha ne. Hai, soba saksa, hai. Daksa gitpode. Ian skanggipa changna tongna am·engjok. Ian Jajongkadoram, Dorengtip, Kanthasibari. Ian pokride ne, ripengrang. Ian, ia skanggipa changna. Oh, na·tok be. Ian nibo. 49 kg 500. De. এই, পানি দিছে তো। 49500. 49500. Kg 49500. অলপ নামি যা, নামি যা, হা। অলপ নামি যা। এই, ডাঙৰ মাছগিলা আছে না, দেখুৱাবি। Oh, iarangde dal·dala ian nibo. Ia dal·a. Ian skanggipa changna bate tengjok? Ian, ia ban ia. Oh, kansilisni tokrara. Ichi mikkang ibo, ichi mikkang ibo, ichi mikkang ibo. Nike mikkang imang paket bawa sa. Iarang dal·a. Oh, na·tok dal·dalako an·sengjok. Ian 2025 January-ni 25 tariko ne. Ia dal·a, ia dal·a, ia. Oh, iangjok, iangjok, iangjok. Ne. Oh, aro dal·dapgen iade. Jagittam. Jagittam ong·susuenga mo. Jagittam ong·enga aro, jagittam dongenga. Ian watsoengjok na·tokkode. Na·tok nama namako watengjok ian nibo. Hai, surai muna maiba kaibo. Ia, watejok. Ian skanggipa changna watejok. January, re·baenggipa bilsini January 25-o ne. Ian 2025-ni January 25 tariko. Ian lak 5-na ong·gen, ripengrang. Jajongkadoram sambao ne, ripengrang. Gnigipa changna ne, ripengrang ia. Oh, na·tok size namansa ian nibo. Oh, aro dal·genok iade. 43, kg 43. Ia na·tok malikan ong·onna nanggenok. Ia. Iade gnigipa changna 43 kg. Watsoengjok da·on, iarangde dal·dal sogenok. Me·dik. Dobaba dal·a namen. Ia nibo. Na·tok dal·dalakon watenga. Kg-sa batgen iarangde. Kg-sa batgen na, 1 kilo bisi hobo. Kg-sa batgen ne. Ao, aro jagittam dongenga. Jagittamna aro dal·genok. Na·tokde. Ia, ichi rim·ruruenga. Baita ong·a nikangna gita man·aigen, baita kuntel wata. Iade da·o watsoade, chel·aoni watsoade, asolde iano jabrarang donga. Ia samsirang, iarangko cha·na gitasa watsoenga ne ripengrang. Bang·en dakple bang·ede watsoa. Ochi aro somai sokjoko aro ochide watdapgenok baita nanga. Da·ode ia samsirang donga, jabrarang donga, iko cha·china gitasa wate donsoenga. Iade gittamgipa changna. Ia. Ian gittamgipa changna. Nina baita ong·a. Ade, katbone, katbone. Ia. 43,500. Ia, ne, ripengrang. 43,500. Na·tok size namnama. San ong·goba gita kai ia nibo. Oh, na·tokde namane. Da·alde mahajonkon kam ka·atenga, na·tok malikkon. Ia, ia, nibo. Ia, nibo. Oh, na·tokde namnamane, size. Ia. Ian January 25-ni. Re·baenggipa bilsi 2025 January 25-ni. Jajong Kadaram, Kantasibari, Do·rengtip. Iade brigipa changna ne, ripengrang. Ian brigipa changna, ia nibo. Na·tokni size. Aia mangsa ka·aha. 45. De, 45. 45. Kg 45 ian. Iade brigipa changna ong·engjok. Na·tokde namgipa iane. Ekdom, ia nibo. Ao, na·tok namakon watenga ia nibo. Dal·egenok iarangde, jagittam dongenga. Oi, dal·gipako, dal·gipako, dal·gipako. Yo, yo, yo. Ya. Siha. Siha. Ya. Siha ko mai ko. Donebo, donebo. Atau minus ka·na man·gen de. Ian me·dik bongagipa, bongkamgipa ong·aigenok. Ia, da·alnide, ian 25,700. De, 700. 25,700, ian bongkamgipa. 25,700. Ian last-gipa ong·aijok. Iade buring cha·kanisa watsoenga ne ripengrang. Somai dongkuenga, somai ong·jokode watgenok bang·en. Da·ode kali buring cha·na mangmang. Ia. Babu, nikenga? Na·tok watako? Ha? Ia. Watsodejok. Ia nibo. Ada ua chibakna mesokangna na·simangna biapko. Ian Jajong Hadoram, Kantasibari. Baita ong·a nikangaigen, baita wataha. Kuntel 2-rangde gapjanaba dongakon, angni idea. Kuntel 1 baitabarang gapnaba donga. Nina baita ong·a. Maina ja·mano na·tokkode aro watdapgenchokonamo. Da·ode ia buringrang, samsirang donggiparangko cha·kanimina watsoe donenga. Ian da·o re·baenggipa bilsini January-ni 25 tariko, January-ni 25 tarik. Ian ne, ian lak 5-na ong·gen. Lak 5-na ong·gen. Biapde apala, uanona donga. Aro ia chiba, china donga ne. Ia niataibo. Ia. Niataibo, iaba ua china dakangpila. Ia. Iaba ua china dakanga ne. Nikan nikatkuja, last-gipakode ia nibo. Oh, china dakang. Ian na·simang Jajong Hadoramkode ma·sigen, Chutibara Jajong Hadoram. Ian Jajong Hadoramni, na·sim bike-anchini re·baa ong·ode jakra napna nanggen. Ia Chutibara High School donga, ia gita. Aro baikanchi ia chibakni nabang ba bajingdobachini re·baode jakkasigita napna nanggen ne. Ia. Nikanikenkujaenga last-gipakon. Ai, china donga ia. Ia nibo, ianoni ia chibak. Nama? Pokride namansa ia pokri mane maiba? Ia doba. Doba ine agangen ikode. Ia nibo. Ia, last-gipakon nikatkujaenga aro on·tisi angna nanggenode nikatgen last-gipako. Ai, last-gipako. Ia. Biapde namansa. Nake da·o baita ong·a niangna. Ripengrang indakemina ian da·o Do·rengtip Kantasebarina na·tok watgipa. Da·al 27 ja 10 2024. Indakemina total wataha changbongana. Kuntel 2.6. Iachi me·diko minus ka·aha, 17.1 ma? Half. 17 adha ne. Indakemina total na·tok wataha kuntel 1 kg 88 adha. Kuntel 1 kg 88 adha ia Do·rengtip Kajong Kadoram fishing competition-na wataha. Indakemina da·o na·simang re·baenggipa video-rango aro na·tok watani video-rangko nikgen. Jensalo somai sokgenok uno na·simangna na·tokrangko chu·onga gita wate on·gen. Indiba da·ode da·sio agangimin gita uan samsirangko cha·na gitasan iako bang·gija na·tokrangko watsoe donsoenga ne. Ian re·baenggipa January jani ian 25 tariko ne. Ian lak 5 ong·gen. Prize-rangde, first prize-de. Indakemina ripengrang, na·simang ianaba tarisoe dongna gita man·gen. Ian an·chingoni district-de ian Goalpara ga·ken. Ian Goalpara district ga·ken, ian Jajong Kadoram. Indake da·alni video-ko anga ianon kan·dikgipa video-ko ra·baemina, na·simangna ra·baemina mesokatenga. Indake nisoenggipa sakantikon ia video-ko nisoanina dingtang mancha mitela. Indake da·alni video-kode matchotatenga, mitela.